Barrek, gant Pierre-Emmanuel Marais. Glas eo an oabl. Tomm-gor eo an amzer. Melen an tres a c'holo an hent. Emañ Sekou o hunvreal. Dirakañ e tremen kirri hag a ya betek Conakry. Koumoul ha boultrenn a blav a-us an hent. Uheloc'h evel Sekou kirri-nij o vont kuit. Trist eo ar paotr yaouank. Erruout a ra e yontr Boubacar. Da dad, eme Boubacar dezhañ. Marv eo. Lavaret e oa bet dezhañ dija. Lazhet eo bet ? Gant piv ? N'ouzon ket, a respont e yontr. Marteze eo trafikerien pe tud all o defe lazhet anezhañ ? Penaos goût ? Lakaat a ra yontr Sekou ur sac'h dirazañ. Leuniet eo bet gant aferioù Sekou. Nebeut a dra e gwirionez. Ret eo din mont kuit, eme Boubacar. Gall a ran kas ac'hanout betek Conakry. Asantiñ a ra Sekou. Lavaret e oa bet dezhañ. Ne c'hell ket chom. Paour eo e yontr. N'eus ket a-walc'h a voued evit an holl. Dav eo dezhañ mont kuit. Evel e vreur henañ. Ha ma breudeur vihan ? Re yaouank int, a respont Boubacar. Chom a reont ganeomp. Pemp ha c'hwec'h vloaz eo breudeur Sekou. Sellout a ra outo o c'hoari er boultrenn a-dreñv an tiez. Ne oar ket hag-eñ e welo anezho adarre. Ur bloaz goude. Diskenn a ra Sekou eus ar Pireneoù, menezioù uhel su Bro-C'hall. Yen an amzer er mare-mañ eus ar bloaz. Erc'h a zo adarre tro-dro d'an hentoù. Klask a ra Sekou fiñval e vizied. Skornet int ha n'eo ket tev a-walc'h al loeroù en deus lakaet warno. Sellout a ra ouzh an trowardroioù. Erruet eo en ur gêriadenn. E-unan emañ. Kollet en deus ar strollad divroidi a oa gantañ. Dont a ra tre er gêriadenn. Huchal a ra ur vaouez a-dreñv dezhañ. Deus amañ, paotr ! Poliserien a zo er c'hroashent. Sellout a ra Sekou outi. Ankeniet eo. Deus buan ! Heuliañ a ra ar vaouez kozh en un ti. E-barzh eo tomm. Tan a zo en ur chiminal. Kafe 'po ? Ya, trugarez. Displegañ a ra ar vaouez piv eo-hi. Ezelez eus ur gevredigezh a sikour ar repuidi a glask treuziñ ar menezioù daoust d'ar goañv d'an dañjer. Da belec'h 'pefe c'hoant da vont, paotr ? Da Vro-Saoz, met a-raok d'an Naoned. Eno 'ma ma breur. Paperioù 'peus ? Un tamm arc'hant ? Ket, laeret eo bet ma aferioù. Boued a ginnig ar vaouez dezhañ. Pe oad out ? C'hwezek. Mousc'hoarzhiñ a ra ar vaouez. N'eus forzh hag-eñ eo gwir pe get ar pezh zo bet lavaret gant Sekou. Ar pezh pouezusañ eviti eo reiñ un tamm sikour dezhañ. Aet eo Sekou gant an tren. Ur bilhed zo bet prenet dezhañ gant ar vaouez kozh. Pegen jentil anezhi. Roet he deus un tamm arc'hant, dilhad propr hag ul levr dezhañ. Ruilhal a ra an tren. Azeet eo e-kichen ur prenestr. Sellout a ra tro-dro dezhañ. War evezh emañ. Ur wech e oa bet skarzhet eus an tren. Goulennet e oa bet e baperioù digantañ. N'en doa ket mui. En tu all ez eus ur plac'hig yaouank gant he mamm. O komz emaint. Tro seizh vloaz eo-hi ha mousc'hoarzhiñ a ra dezhañ. Petra eo da anv ? emei. Paouez, Aziliz, eme he mamm. Na gomz ket gant tud n'anavezez ket. Sekou a dro e benn war-zu Aziliz. Ur mousc'hoarzh a zo war he dremm. Sekou eo ma anv. Sekou ? Deus Amerika out ? Troc'het 'vez ar gaoz gant mamm Aziliz adarre. Paouez, Aziliz. N'en deus ket c'hoant ar paotr-mañ da vezañ direnket ganit. Met, mammig, paouez. Spluj a ra Sekou e zaoulagad el levr nemetañ a zo gantañ. Ur romant savet gant un den anvet Jules Verne. Ur skrivagner eus Naoned eo. Tro ar bed dindan pevar-ugent deiziad eo titl al levr. C'hoarzhiñ a ra Sekou. N'en deus ket graet tro ar bed. Met abaoe ouzhpenn 80 devezh emañ war an hentoù etre Afrika hag Europa. Kas a ra un SMS d'e vreur. Ne respont ket. Nec'het eo Sekou. Petra zo c'hoarvezet dezhañ? Mont da Vro-Saoz en deus klasket ober dija? Erru eo Sekou e Naoned. Diskenn a ra eus an tren. Kalz a dud a zo en ti-gar. Heuliañ a ra an engroez. Er-maez evel tud eveltañ, repuidi eus Afrika. Bodet int, ar re-se n'int ket eus Bro-C'hinea. Eus Mali moarvat, pe eus Soudan. Gouzout a ra Sekou eo dav dezhañ diwall. E vreur en deus lavaret an dra-se dezhañ. Alies e vez feulster etre bandennadoù ar repuidi. Heuliañ a ra ar straed. War evezh emañ. War ar plakennoù straed ez eus div yezh skrivet. Ne gompren ket. Petra eo ar yezhoù-se? Galleg evel-just, met an hini all? Goulenn a raio digant e vreur. Ma respontfe dezhañ. Kerzhout a ra, e sac'h war e gein. Souezhet eo gant un abadenn war ur blasenn. Ur bagad sonerien zo o seniñ. Mont a ra a-dost. Brav eo. Un 40 soner bennak a zo. Gwisket int a-feson. War an daboulin e lenn Bagad Naoned. Iskis eo. Petra a dalv an dra-se? Un dra all da c'houlenn digant e vreur. Hey paotr! A-daol-trumm e klev komzoù en e yezh. Mat ar jeu? O vousc'hoarzhin emañ an den. Waris eo e anv. Deus Bro-C'hinea eo, eveltañ. Petra a rez amañ? Da-unan emaout? Displegañ a ra Sekou. E gêriadenn, Conakry hag an hent, daou vloaz evit treuziñ an dezerzh, ar feulster, an naon. Anavezout a rit ma breur? Goût a rit pelec'h 'mañ? Da vreur? Petra eo e anv? Displegañ a ra Sekou. Abou e anv. Daou vloaz koshoc'h egetañ. N'anavezan ket anezhañ, a respont Waris. Aloubet eo Sekou gant un dristidigezh divent. Petra ober bremañ? Marteze eo bet tapet gant ar boliserien. Dek den eus Bro-C'hinea zo bet adkaset d'o bro. Penaos int bet tapet? En ur squat e oant ha dilojet e oant bet. Trist eo Sekou. Heuliañ a ra Waris, treuziñ a reont ul linenn dramgarr. Ur strollad Arabed a sell outo gant disfi. Trafikerien int, eme Waris. Ret eo dit diwall outo. Pelloc'h evel Sekou poliserien e-kichen ur stal-boued. Daoust hag-eñ eo ar re-se o deus tapet e vreur Abou? Daoust hag-eñ e oa e vreur ganto? Waris ha Sekou a zo erruet en ur c'hamp staliet en ur skwar e-kreiz kêr Naoned. Spontus eo. Bodet eo an teltennoù er fank. C'hwezh fall a zo. Gwelout a ra Sekou razhed o redek etre bernioù lastez. Bras eo ar c'hamp. Ouzhpenn 200 teltenn a zo. Staliet eo a-dreñv al linenn dramgarr. En tu all e wel Sekou Naonediz aze dindan bannoù an heol, o pakañ banneoù bier pe gafe. Ne oar ket hag-eñ int dizeblant pe get. Deus pelec'h emañ tud ar c'hamp o tont ? a c'houlenn Sekou. Soudan hag Eritrea dre vras. Gwazed hag un nebeud maouezed gant bugale. Sell 'ta, Sekou, amañ eo korn ar C'hineaned. Hon tached deomp-ni. Diwall da vont e-barzh korn ar Soudaniz. E kornôg ar c'hamp ez eus izili kevredigezhioù eus Naoned o tasparzhañ boued ha dour. Pelloc'h, un den gant blev gwenn a glask kelenn un tamm galleg. Kentelioù zo ? a c'houlenn Sekou. Ya, evit ar re ne gomzont ket galleg. Gerioù ha frazennoù gallek evit en em sachañ. Gall a rafen heuliañ kentelioù ? Diwezhatoc'h. Ret eo din en em staliañ da gentañ. Met, Sekou, kemer an traoù-mañ. Reiñ a ra Waris dezhañ un deltenn hag ur sac'h-kousket. Hag un tamm sikour evit en em staliañ. Plas a chom e reter ar c'hamp. Sevel a ra e deltenn. E-kichen ez eus div blac'hig o c'hoari dindan selloù ankeniet o mamm. Deus pelec'h oc'h ? eme Sekou. Respont a reont e saozneg, ur yezh a anavez Sekou un tamm. Eritrea. Brezel zo du-hont ? Ya. Ha te ? Deus pelec'h emaout ? Deus Ginea. Treuzet 'teus an dezerzh ? Ya, a vousc'hoarzh Sekou. Un hir a veaj. Ni zo bet dre Libia. Treuzet ar mor Kreizdouar. Spontus e oa mont war vor. Aon hon eus bet. Dañjerus e oa. Saveteet omp bet gant ur vag, an Aquarius. Klevet 'teus komz deus ar vag-se ? Ober a ra Sekou ur sin gant e benn. N'anavez ket ar vag-se. Treuzet en deus ar mor gant ur vag pesketa kuzhet dindan rouedoù. Chañs en deus bet. Kas a ra un SMS all d'e vreur Abou. Respont ebet. Ma vije bet adkaset da Vro-C'hinea 'nije respontet dezhañ memestra. Da vintin emañ Sekou o tostaat ouzh ul lodenn all eus ar c'hamp. Du-se ez eus staliet tud a glask sikour ar repuidi. A-dreñv un daol ez eus ur plac'h ha mont a ra Sekou daveti. Sellout a ra outi. Blev du he deus, rodellek anezho, hag ur mousc'hoarzh ledan a zo war he dremm. Bahija eo he anv. Skrivet eo war un tamm kartoñs. Unan eus an dud a-youl vat eo-hi. Demat, eme Bahija. Nevez out er c'hamp. Petra eo da anv ? Sekou. Deus pelec'h out ? Ginea. Konakri ? E-kichen, a respont Sekou. Kenderc'hel a ra Bahija da c'houlenn titouroù digant Sekou. Displegañ a ra dezhañ he deus ezhomm eus an titouroù-se evit sikour anezhañ, evit gouzout petra eo e ezhommoù ha penaos ober evit kaout paperioù. Mont a rez d'ar skolaj e Ginea ? a c'houlenn Bahija. Ket, eme Sekou. Dav oa din labourat. Dedennet 'vefes gant ober studioù en-dro ? Un huñvre e vefe. C'hoarzhiñ a ra Bahija. Ur c'hoarzhadenn vrokus. An holl repuidi yaouank he deus kejet outo a zo dedennet gant ar studioù. Frealzus eo an dra-se. Ha c'hwi ? a c'houlenn Sekou. Labourat a rit er c'hamp ? Souezhet eo Bahija. Alies ne vez ket a c'houlennoù gant ar repuidi. Respont a reont ha netra ken. Displegañ a ra Bahija. Kelennerez eo war ar saozneg hag a-youl vat e teu er c'hamp, a-raok pe goude he eurvezhioù labour. Diaes e vo kaout paperioù ? a c'houlenn Sekou. Ya, diaes e vo. Met ma vefe skoliataet e vefe aesoc'h. Pegoulz e c'hellin kregiñ ? C'hoarzhiñ a ra Bahija adarre. Souezhus ha plijus eo ar paotr-mañ gant e zaoulagad bras hag e vousc'hoarzh ledan. Diouzhtu he deus maget fichañs outañ. Kenderc'hel a ra Sekou. Gwelet 'peus ma breur Abou ? Tremenet eo dre Naoned daou viz zo. 'Meus ket, a respont Bahija. Un den brasoc'h egedon ha... N'em eus ket gwelet da vreur, Sekou, siwazh. Met ne welan ket an holl repuidi a dremen dre ar c'hamp. Div unvezh eo chomet Sekou er c'hamp. Diaes eo bet. E-pad an nozvezhioù en deus klasket chom hep selaou an dud a huche. Gouzout a ouie e oa feulster er c'hamp. Met bemnoz e kleve bandennadoù oc'h en em gannañ. War-lerc'h e errue ar boliserien ha spontus e oa trouz o c'hwitelloù. Un deiz he deus kinniget Bahija digemer anezhañ en he zi. Lavaret he deus e vije evit un nebeud sizhunioù. Bevañ a ra Bahija e-unan gant he mab Adam, eizh vloaz anezhañ. Ur gambr dieub he deus. Ouzhpenn-se he deus enskrivet Sekou en ul lise micherel evit heuliañ ur stummadur berr. Laouen eo Sekou. Soñjal a ra en deiz m'he doa goulennet Bahija digantañ. Petra a fell dit deskiñ ? Da vat ? en doa respontet Sekou, souezhet-mik. Ya, evel-just. Ur vicher, eme Sekou. Ya, met peseurt hini ? Fellout a ra din deskiñ keginañ. Setu, enskrivet eo Sekou. Kregiñ a ra ur vuhez nevez evitañ. Ne zisoñj ket e tle adkavout e vreur Abou ha mont da Vro-Saoz. E-pad an devezhioù kentañ en deus graet Sekou anaoudegezh donoc'h gant Adam, mab Bahija. A-boan koshoc'h eo eget e vreudeur chomet e Bro-C'hinea. Diouzhtu eo bet plijus hag aes o darempredoù. Ur breur bihan nevez eo evitañ. E fin un abardaez eo azeet an daou baotr dirak ar skinwel. Ur paotr kurius eo Adam hag ur flaper daonet. Penaos out erruet en Naoned ? a c'houlenn Adam a-daol-trumm. Treuzet 'm eus ma bro, goude-se ar Mali, ar Mauritanie, un tamm deus an dezerzh e Aljeria ha war-lerc'h on erruet e Bro-Varoko. Dañjerus e oa ? Ne respont ket Sekou. Leun eo e zaoulagad gant daeroù. Soñjal a ra er mareoù spontus e veaj dre an dezerzh. Dilezet e oa bet, asambles gant paotred all, en ur gêriadenn vihan. Mouget e oa ar gêriadenn gant an heol. Stlapet e oant bet er-maez eus un jeep. Naon en doa. Huchal a rae an dud o doa kaset anezho betek ar gêriadenn. Ret e oa dezho mont kuit. Bodet e oa ar baotred, tud eus Bro-C'hinea dre vras. Aet e oa an jeep kuit. Heuliet o doa ar wenojenn dindan an heol. Lavaret e oa bet dezho ne oa ket pell an harz. Krenañ a raent gant an aon. Erruet e oant en ur checkpoint. Pemp soudard eus Aljeria e oa. Didrouz e oant, bep a fuzuilh ganto, ha prim o doa kroget da dennañ warno. Spontet-mik e oa bet Sekou ha redet en doa. N'en deus ket mui soñj eus ar pezh a oa c'hoarvezet war-lerc'h. Gant daou vignon e oa deuet a-benn da vont betek Bro-Varoko. Tomm e oa en dezerzh ? a c'houlenn dousik Adam. Ya, tomm-tre. Chom a ra mut Sekou. Sellout a ra Adam outañ. Daoust d'e oad e kompren eo tapet Sekou gant an dic'hoanag. Cheñch a ra Adam ar jadenn ouzh ar skinwel. Mell-droad a zo. An derbi breizhat etre Naoned ha Roazhon. Gant peseurt skipailh out sot, Adam ? a c'houlenn Sekou. Gant Naoned evel-just, a respont ar paotr bihan. Barrek int ? Ya, ha da'm soñj, unan deus ar c'hoarierien a zo deus Bro-C'hinea. Mat-tre ! Neuze, bevet Naoned ! Gant Adam ez a Sekou bep mintin d'al lise. Mont a reont gant ar bus. En ur straed e-kichen skol Adam emañ lise micherel Sekou. Laouen eo Sekou o studiañ. Plijus eo deskiñ ur vicher. Huñvreet en doa studiañ pa oa e ti e dud. Sellout a rae ouzh ar c'hirri-samm o tremen dirazañ. A-wechoù e veze kirri brav gant tud pinvidik, tud desket moarvat. Soñjal a rae e c'hellfe deskiñ d'e dro ha mont diouzh e gêriadenn. Petra 'fellfe dit ober, Sekou ? he doa goulennet Bahija digantañ er c'hamp. Petra ober ? N'ouie ket. Deskiñ, hag evel-just. E Bro-C'hinea e veze bepred o reiñ un tamm sikour d'e vamm pe d'e dintined evit fardañ boued. Neuze, p'en deus bet da zibab ur vicher en deus kemeret unan hag a blij kalz dezhañ, keginañ. Echu eo ar c'hrogad. Adam a lazh ar skinwel. Mont a ra da gousket pa'z erru e vamm. Sekou a chom e-unan er saloñs. Sellout a ra ouzh e bellgomzer. Diskouez a ra bezañ ankeniet ha Bahija a c'houlenn digantañ. Petra zo, Sekou ? Ne lârez netra ? Keloù 'm eus eus ma breur. Kaset eo bet en-dro d'hor bro ha divizet 'neus mont kuit adarre. Aon 'peus 'vitañ ? Ya, n'ouzon ket dre belec'h ez aio ha penaos e raio. Goût a ran. Dañjerus eo. Ya, an dezerzh, an drafikourien, ar mor da dreuziñ. Diskennet eo Adam. Klevet en deus ar pezh zo bet lavaret gant Sekou. Gwelet en deus skeudennoù ouzh ar skinwel. Ur vagig karget a repuidi sikouret gant bigi brasoc'h. Repuidi a-dreñv roued orjal pe mogerioù o c'hortoz evit tremen. Poliserien o skeiñ ganto. Gall a ran reiñ un tamm sikour dit ? a c'houlenn Adam. Ne c'hellez ket, siwazh. Mousc'hoarzhiñ a ra Sekou a-raok kenderc'hel da gomz. Trugarez dit, Adam. Ar pezh a rit dija, da vamm ha te, a zo dispar. Ha petra a ri ? Mont da Londrez. Perak ? Fellout a ra din bezañ e Londrez evit degemer ma breur pa erruo. Bahija a sell ouzh skramm he fellgomzer. Un SMS he deus bet. Diskouez a ra ar gemennadenn da Adam. E Londrez emaon. Glav a ra met kavet 'm eus ul lojeiz hag ul labour. Mont a ra mat ganeoc'h ? Stlakañ a reont o daouarn. Kavet en deus Sekou un doare da dreuziñ an harz. Erruet eo e Bro-Saoz. Deuet eo e huñvre da wir. Sellout a ra Adam ouzh e vamm. Penaos en deus graet ? Un den leun a startijenn eo Sekou. Bevet en deus muioc'h eget ur vuhez dija. Ne gompren ket a-damm. Penaos e c'hellfe Sekou bevañ muioc'h eget ur vuhez? Un den dreistordinal eo? Un tammig 'vel Superman? Ya, moarvat. Ur seurt Superman eo Sekou. Hag e vreur? Adkavout a raio Sekou e vreur? Spi 'm eus. Aet eo da Londrez da c'hortoz anezhañ ha da ziskouez dezhañ eo posupl treuziñ an holl vogerioù savet gant an dud.